Kardom pajir-iklo kadokave nanglitum aphan. Lang kethe, kethe the ko-an ma nanglitum chinilo. Lang thelo te nanglitum koson ma kedo kethak kesiksak kesung nanglitum chinilo. Lason thakthak si Thaikroi Langso mate Ram Hanse arong arat atum ta lapuson si kesunglo jo. Chotun chodang pen chenglok tovar heihui. La tovar rong phli atovar akung non Rongkimi keseng Ram Hanse mate Thaikroi Langso arong arat atum kesung amohor lo. Asapso havar kimi rong kimi pu ajoine si sorkar pen sitame asapso kerap apidun cholo sitame Gobin Teron lapen Bikram Tokbi alanglitum aning kimi ajoine si asapso la kecho kejunji aphan pu sitame avarsai kerap pajir ponlo. Lasi alanglitum aphan choruri un-e, Thaikroi Langso arat ahin pen nelitum ning aklong pen chorurilo. Alanglitum non apor lason maduta nangkerap bang kave pin apor ahut non ason nangkerap thek ke alanglitum aphan ning aklong pen chorolo. Lason thakthak si council pen pu sitame nelitum rong kimi pu aphi sitame Karbi Anglong arat saidelo. Dak apor isi ahut ke nelitum sitame ajat along pu sitame Karbi Anglong aphan si nelitum cherap itu pon bom kardom. Si kerap pajo.